Oke, kita sekarang mau menggambar pesawat terbang. Seperti apa caranya? Nah, seperti ini nih caranya. Kita buat garis lengkung, lengkung lagi. Ya, dan sini kita kasih garis. Nih, ke atas lagi. Sini. Ke bawah. Nah, selanjutnya sini kita buat lagi garis lengkung. Ini kemudian garis lengkung. Nah, dihubungkan ke sana. Kita kasih garis buat sayapnya. Nah, sayapnya. Sebelah sana kita kasih lagi sayap satu, kelihatan sebagian. Lagi jendelanya belum ada. Kasih jendelanya. Ya, jendela satu lagi. Satu lagi. Oke, sudah jadi. Buat sini garis. Nah, jadi bawahnya kita kasih garis. Oke, kita mungkin tambahkan apa? Awan. Dari tadi belum pernah gambar awan. Lengkung saja, gampang ya, bebas saja. Nah, kita kasih awannya satu saja. Oke, sekarang kita lanjut memberi warna. Warnanya saya mau buat pesawatnya kan warna putih ya. Biasanya sih kita beri warna biru dulu jendelanya, kaca jendelanya. Kita buat gradasi, caranya gimana nih? Warna biru tua di pinggirnya semua kita beri biru tua bagian. Nah, seperti ini. Kemudian sisanya kita beri biru muda. Nah, seperti ini. Biru muda. Jadi sekarang warna pesawatnya apa? Nah, pesawatnya kita kasih saja warna kuning. Nah, warnain kuning. Semuanya saja kita kasih warna kuning. Satu warna.
kita beri warna sayapnya dan ekornya. Saya mau kasih warna merah. Warna merah. Kita warnain di sini. Merah. Kita tambahkan dengan oranye ya. Oranye. Gradasi warna. Kemudian saya pilihnya warna apa? Nah, kita beri saja warnanya hijau. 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 Hijau mudah saja penuhin. Nah, biar warna-warni biar bagus. Sekarang tinggal warna ekornya. Saya mau kasih warnanya apa ekornya? Kasih warna coklat saja. Warna coklat. Nah, tinggal awannya. Awannya sama, kita mau kasih warna biru saja. Biru 2 sebagian atau separuh. Yang di atasnya kita beri warna biru muda. Nah, warnanya yang penuh. Pelan-pelan, yang rapi. Nah, sudah jadi.